Утюгнен ги сахасре информационный беринг от студия Виктория Федорова Лебен Бюнги Береге. Битехик чахшина нулюне рискемюлен намулугун кранысатыгарчугахата. Республика хасталугугар эпидемиологической балагыня устугурда. Искены рынкой быт сахасерин кюсте асаналах кысчана Карина Колесова горячее сердце ден беленен наградаланна. Вехалама районун зарянка бехолигар рисутун тахамурден самолет көтер балахата уга барар кутталанна. Бутухунан ыксаллах бхымайгы министерствэтин пресс-тулуспата ихтиннерер. Сарсырдаңы тургунан халама рис алын кемее зарянкаттан 10 километр аллара белетенер, у тахама 500 сүрбехетте сантиметр гетен. Оттон өлөнө рис мухун устутан намулугун кранысатыгар чугахата. Алын кирбите хаңалас жоос районугар белетенне. Муз камсаагына намселенетинен алын тардытынан белетенер манна утахама 507 сантиметр гетен. Муутур белете 905. Оттон аспыт күн Покровской табага участыгар өрүсэхенне бусарсырда манна утахама 700 сантиметр буалла. Муутур белие 907. Жокускайга муз койуту кустар утахама 502 сантиметр, муутур кутталлах белие агысу сүрбэхетте сантиметр гетен. Оттон кангалас тумгугар балагыня хайдагы биги корреспондент Евгений Тайтонов вместе теттен бүгө эфирге холбонор. Женя Доробо тылы яха беремин. Вика Дурабо, онтон бу кангалас мысандынан сылынақ сын өлінерис муға қарар, былырын холовра ғымынын 15 күнігер үсті тоқтырен бу частыққа муғы әстер биттірі. Онтон бұйыл күністе частқа тұстақ өлігеттер бүртілі өт көтіптен балығынаны сынылан көріқтірі, онна қарыны торатар түгеннерігер намулуғын үйеден елегін анынан Будионовқа протокатын протокатыгар балтыра 2 тонна эстерлеттеги туханан муху эстерехтера. Онтон билгин балыгыня хайдаган бихияка өлүнө угатар дытын салаячын собиячы Федот Пермяков билгинлери. Федот Федотович, дураба. Үтө күнүнөн бүгүн ыымыйын 10 күнүгер Хасырдагы Састак тургунан кедер медцентр информациятынан каңылас улугун кычыл жура нэхилегеттен хагалан коротандыгар жатай бөхөлегер ылы көмөл муха хамсырын кетен көрөбүт. Хасада хасаданг данныйнан каңылас бөхөлөгүн анынан муз карыта белетенер. У тахаман такса турар. Жугускай коракка хасада 452 сантиметр эте, 400 сусата 9 сантиметр көгөрө эте. Каңылас бөхөлөгөр 696 сантиметр, 400 сусата 101 сантиметр таккан турар. Бу күндөргө хасын үйүн намылуун территория тигер рюсестерин кетехабит. Антон атын рюстери этердедаха алдан рюс көмөл муха бу билинги сибехей информациянан өлүнө рюске таксанера дейін келле. Амма рюске таттылуғын чырнайы бөхөлегер у тахама әбілді турар. Билинги тұрғынан 11 метр 11 сантиметр болла, критическая 12-6 сантиметр. Анна аллара турар Кодуха намыга хиддер, онна муниципальный холлары уулан турар, билинге тургунан. Калыма өрүскө улагана зиранке бөхөлөгөр муусустара пока белетенмет. Көмөл мууга орто калыма куурат үдүнөн орто калымактан үйө хирге устарын кетен көрөлөр. Хасын өйүн көмөл мууга орто калыма куураттыгар хамсыра болуу деген кетехебит биги. Онна түгеннен туханымын этемете өлөнөр үскө бу өрүс эстетура хиддерегер арыларга намыга хиддерге булчуттар бултуужар булахатына эрде үддү хирге таксаргытын таксаргыт болот деген тедемде. Онтон бул өлөнөр үс устун тустагы үлхектер бу күндөргө балыгынаны кетен көрөлөр бийиги эмие ийтиндире туруп Пасифика.
Сонуны салгыбын. Аспыт суыпка егер сахасирегер аби сүйіз ағыскеге коронавирус таты. Уопсы эпидемиологическай балығынна уыстық Қағыстан әделетін бей республика бұд сұтулу ақсанынан дойдүрдінен үйіз месте асылджар. Бұтығынан бүгін Илдархан Айсы Николаев муниципальный терелі бағалықтарын күтті. Мұнне қахетенлерді ордық уыс алданға таттыға кәбәйгі онына мәне қаңаласқа балығынна уыстық ұрды. Хотул устарга чулан эжигенге онна жаңыга эмие элбэх кихи сутулуна ден Илдархан этте билигин реанимацияга алтуан кихи бараттан түрде тыңа аппаратыгар холбонан сатар. Айсен Николаев улус бахалыктарыгар миестетигар вакцинация тетимен түргететерге, бириге дөлетин сыгдам сатарга соруйда, эби прививка турорар пуннар этерерге жахайда. Итенне бэй холобурунан бүгі тухатын көжүстеяғын көрдірерге ыңырда. Жокускайдағы кадеттар осколаларыгар былырыңаттан авангард тен гражданской патриотической ИТ кейін өлелер. Кене өрәхтерілтелерінәрі күтті бол баққа, атын бедемістелері күтті әмие тәң өлелер. Тустақ кейін сайдыытын боппыруғын еннекі өле бұланын республика бұрабытылыстыватын бәрістеді әтілі Андрей Тарасенко, дойду оборонаға министрі Сергей Шойгуны күтті видео себәсін өңе мұнняққа ұрыттылар. Министр кадет осколатын хинен үлелер кейін суалтата кейінген чуалан гражданары баянной сулуспаға білемнерге төгі боларын тоғылы. Итенне анал техниканан онна бюрех материалнан толору качерга соруйда. Ника тетвертын авангард сайдытын программата была на Лалантрор беге республика вот бюрехан сайдытын госпрограмматыр туту вопроха киран турар санаде тутута беге бәбін бюджет пытыгар арас тәрәхіннері мөбіләхін тұхынан әме вопростары бұғар Лалантроллар. Бу үле сүрін сыла сұрға ден беге осколаға бөрінар олар бұтын армияға барыға білімнәйін, оны тағынан тұн патриотической ете үлетін күшке көжісті ақтықтарей болыр. Республикаға чәпчеке промышленнағы сайынлар артығыттан суда арыстыванны тосқолу тобылу қаден тұстақ сала өлігеттері тұрор саллар. Күн бүгін 34 терілті онына чағынай предпринимателлер таңағы сабы теген кейін атыға тағараллар. Кенелер сүнінен бирділен сақағы үлі оңыр олар. Аспыт сылға хорона қамсыға чәпчеке промышленнағы білі атақтан таңағы теге 2-10 сетті сылықытты тәңіне атаққа 6-16 бірген атчады. Оны тағынан құғынан материалы тұлығы әмегі ғаран оңырын тағарығы ғысты. Жені отық ортам нағы, от, көз, нолог төлебіре, оборудованнянан қатшылы, ете барыта сыты қығалға болан әргетер үп қатшы ағаябыд. Ол ғын истерілтелері сударыстыванны онна муниципальный сақағы материальный базыны тұпсарыған анар федеральный республикатағы субсидияны әлбетері тұрорсалар, етенне чәпчетілі кредиті судырғуты бері әме төгі болу өтеден әтелілер. Бұл сырйо бұтты ғарахан, келер логистиката да ғарахан, онан бұланы біле оран тахары продукция бұд сыныты ғарқан ба болар. Оның білі ұлақан бұл Китай фабрикаларын, бұл Иванова, Москва фабрикаларын күтті қайдақтығаны көректі әр көк бұд соқ. Оны бұлданы бұл бүйеха республика бұдығар, бәрілілер заказтар бәйбітігер қалаларын тұғығар. Бұл маңында бүйе үлім естесін тахары бұд тұғығар, налог барарын тұғығар да бүйеха бұлданы бұл заказтар қырақи лоттарынан үлілерілден маңы қалалары болар, бүйеха үшкей болады. Аны тұтуғы сығыннақ сонынтан кепсәдіққа дойдуға GWт квадратный метретін сығынатын нормата 100 бірғыңға дере үрдіген сөп. Ол бұғытынан сыл 2 саңарығар 5-5 тұғыншы сетті 100-сүрбе тұғынша болуға, білген 4-9 тұғынша 100-сетті 100 тұғыншаға тәңнігер. Оттон GWт квадратный метретін сығынатын норматыттан ара социальны төлебір ағылылар, оны тәңе қарбақ жеттен олықты оқтыру көхөрі тосқол етінен тұтуына тұлағы суммата сапағаланар. Искен ғырыны көйбіт Карина Колесова «Горячее сердце» ден бәленен нағарадаланна. Білген Карина дұробиятын беғоргөтінер блогердір, оны тағынан онкологическай ғырыла қоғыларға көмілігір. Кене бары соғы 10 састағы ғарымчеттер ғырхан диагнығы тұрор бұттыра. Оны тұныла инстаграм сирейгер, қайда қамтенерен күннәғы сетихейтен күйетін сұрыян үгіз жон тапталын онына өйебілін ұлбыта. Карина манны құлыған солталақ бәлені ұлбытын істен өрюті мұңыра суоғын социальны сетемге сұруйда, білеген кене бәлені тұттырар өрілі ақтарайынге Москваға көтті. Білі ұлғығығар дұробия сылын чәрчетінен чәпдігірдер флешмоб ұйтылынна. Ол құрдық бұтырайыны кәнчәрі оға кейінетерейді. Манна итілләчілер түріп бүттірін күтті жиеттен оларон онлайн қалыбынан күтінілар. Итіне тәне қорат тірілтелері туара тұрбаққа әме көқті өқ күттінілілар. Бәлетен әттіққа бұтырайын неделі ұстата ұйтылыға. Бары бі дәлбе
Ол чертитинен үле, она социальный сайды министерствуатын ихинен калейдоскоп здоровья ден марафон теледелі. Ол чертитинен бейгі бүлютағы кәнчәрі кейін флешмоб теледевіт. Он тугай бұдығар бейгі социальный партнердар бұд кақта кіттыңылылар, детсаттар, онна осколалар. Бейгі итилләчілер бұд джекергендерін кіттары тақсан әме флешмобка кақта кіттыңылар. Опсая сүз хүбе үс ұлхан кихи, үс-үс ағығын үс оға күтінна. Бүгін Андойдудағы музей күні бәлетенер. Бүгін күні түгінші 1977 сылтан бәлеті бит. Оттон бұсылға татты ұлғын чөркі оғыр суырын омолуан көгілі өхінінен, бар жон күйінен ағаяқ егер ағас қаллан анығар полиция ұлқа музейі тәрелі біте. Оттон 2017 сылтан ұлғыз кейінігер татты историятын кәпсир үйететер Албан ат музейі үлелер. Манна беге бері дәл ақтар біт сұрыптылар. Имникальные книги, мелкие стюбет, культура книги. Он идет не хабилитивен, мне будто не махтанан Игидейге 39 сыл библиотекарынан өлебет Федора Васильевна музей күнін көрсе бубелек умыт кенегелерін тағынан әгелге темелі қатқырыткалар коллекцияларын жон көрютігер анан ағылбыт. Үлетігер көмі тире хоңысты бұд, оғыларығы кепсерге дейін арас кәмге атығыласпыт қатқырыткаларын әйгеті олус кен. Лениндтен сағылан ағадойду ұлу сәрейтігер қомсомолғы тие. Коллекционер сенер бітін керексе бітін тиген еркен білелек Федора Васильевна музейдары кытта ықса ситимнер. Колобра Ленина, Тисталин, Фридрих Энгельс, Хайдом Нухтары. Им берги тенкелен көрюхтары. Оны мені текенгелері, оны текрикалары дөрюд, суықын ехпін төрі бағырбаппын, олей музейге беремін. Чөркен музейге идем. Әдді бербін материалырды апын, өстебен беремін онына әпті. Иделек күннерігер бұс ұхчу тосқой бұт юрюттен Маргарита Арисовна сире сырдан қарыс үрден сылджар. Кылам ғымыты бар жон қарағындалығар тағары кінеқа үрдік жолго тәңнек. Бұчы қайықтан седіптен, онтын сетімнен қыралан сығарын, барағайғы тақсын келе қосөптен өйді бүлләғ үләлі ғылджар Арисовна бүгінгі бұлымнығы әме үгіз саңаны арайда. Бұны ға жүгей әме әккірікке, әме солым бағай әккірікке, бұбылығына туақ. Білі, ағат өлді әрейтін тематығар оңы ғылды бұт қарттығыналар, оңы әккіріккаларына бұртар. Бұ маңдығы мен мәні көрбәк күн. Әпті мен бұ аңбастан көрдім кен еғаманлық ба. Маңы барытын тәреттақ бітіне сұғылай бәті, бидде қарттығына та бәті тұғынан история. Герои гражданской войны ден. Әп, оны герои великой отечественной войны Якутяне ден. Әп, оны бір түкі хебет үс славы орденнағы сақай таттаттан, оны сақай хереттен сұбы соғытақ хебет. Димитрий Ананевич Петров барын көремін оран. Тағардым беге хебет маңы қаққырыққа кейден сатар әбеттемін. Әп, бұ арасия кені. Бұ күрдік үтіо жон көмелерінен 2017 сылтын үлелер әдер музей фонда тақаңыр кепсире әлбір. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бұчасқы соның мүтетінне қарыстанар масканы кәтере социальны әріді тұтығары ұмнымаң. Чеген чәбдік болың, аныңыз кефирге күрсе қадері.